एक सेकंड बारीक फाटीं 2 सेकंड 1 second come back come back come back. Whenever we get a fish, I make a letter and send it to the old age home. I also have plans to send it to other places where schools, students are there, borders are there, wherever is there. So there's some charity for whoever comes forward. No, if there are any this thing, such a type of organization, they may ask. So any person can bring it to my notice. I will also send them. It is not a this thing because it otherwise it will perish. It will be waste. So at least something, some good use of the whatever confiscated fish will do. Similarly, I have plans to confiscate all the illegal fruits also, fruit sellers. हे पयलीं खंय कांय लोकांनी पालिकेक असलीच सुचोवणी केल्ली. फाटीं एनलायटन सिटीजन आमच्या बायणाच्या थोड्या लोकांनी म्युनिसिपालिटी रिप्रेझेंट केल्लो आनी म्युनिसिपालिटीन बरे स्टेप घेतल्या. कॉन्फिस्केट करून आज नुस्तें पळय हाडल्या. दीस अ गूड ड्रायव्ह आनी हेजे परिणाम असो जातलो की फाल्यां हे नुस्तेकार पळय रस्त्यार नुस्तें सांडटात आनी वचतात विकतात, तांकां फुटपाथ क्लियर करपाची आनी क्लियर हो क्लिननेस ड्रायव्ह बऱ्यांतले बरे स्टेप म्युनिसिपालिटीन घेतले. आय कॉंग्रेच्युलेट म्युनिसिपालिटी. प्रुडंटा खातीर विक्रम नायक.